We all know nothing beats seeing sights in person, especially if it's all under one roof, like our own National Museum of Fine Arts. The structure itself has a rich history, but that's for another time. Ang National Museum of Fine Arts ay matatagpuan sa siyudad ng Maynila. Dito makikita ang koleksyon ng mga obra maestra ng ating magagaling at tanyag na mga artist, tulad ng illustrators na sina Liborio Gatbonton at Larry Alcala. Naroroon din ang mga larawan na kuha ng iba't ibang magagaling na Pilipinong photographers. And of course, the treasured works of legendary artists like the Spoliarium and the Parisian Life by Juan Luna, La Iglesia contra el Estado ni Felix Hidalgo, The Filipino Struggles Through History ni Botong Francisco, Mga Manok and Farmers, both by Vicente Manansala, and so many more. Get immersed in our beautiful culture of arts by visiting the National Museum of Fine Arts today. Yan ang Pinoy kultura, because our culture is cool. Matagal nang mailap ang internet sa maraming lugar. May mga gurong handang magturo, mga batang puno ng pangarap, ngunit kulang sa internet connection. Kaya sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kumilos ang Department of Information and Communications Technology at ang Department of Education para magkaroon ng internet ang mga paaralan sa mga liblib na lugar. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang Island School sa Binuangan Elementary School sa Obando, Bulacan, para tingnan ang estado ng koneksyon. Nakita ng Pangulo, maayos na ang internet. May laptop at tablets na ngayon na dati mahirap makarating sa mga isla at liblib na komunidad. Ang buong budget ng DepEd na napapakinabangan ho ng lahat ng stakeholders mula Batanes hanggang Tawi-Tawi. Maging mga paaralan sa Basilan, dinayo ng DICT at unti-unting nagka-internet ngayon. Kasama po namin si internet ang mga paaralan. Secretary Henry po. Si Sec. Asan na si, siya mismo yata ang nagkakabit eh. Hi, Mr. President, Secretary. In Basilan, 189 schools na binigay sa aming assignment ni Sec Sonny, 172 na yung nakakabit. Dahil ang internet sa mga paaralan ay hindi lang basta signal, isa itong tulay para mas mapalapit ang kaalaman sa bawat silid-aralan. At sa bawat paaralang nakokonekta, may mga batang mas nabibigyan ng pag-asa. Magkaroon lahat ng estudyante, magkaroon lahat ng guro ng kanilang kinakailangan na equipment at para maging mas maganda at mas maayos ang sistema natin sa pagtuturo. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng ating mga kababayan. Para ang edukasyon ay mas maging abot-kamay ng bawat batang Pilipino, anumang isla o lalawigan sa bansa. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan. Welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. And it's Friday. Biyernes nga adlaw, Biyernes nga edisyon, June 5, 2026. Kapartner niyo, Ate Daisy, nga didto ka alas 6 yana nga kulop. And kumusta kita nga tanan? Kumusta aton usa ka semana na liwat nga trabaho? I hope may-ada pa kamo energy para hiton aton 1 hour nga program. Di ba, harumamay, ano, iton pagpinangalayon tikang hiton Lunes ngan hiton ka Biyernes nga adlaw. Pero ayaw kita pagreklamo, ano, magin mapinasalamaton kita. Mas makurukuri, ano, iton waray trabaho, mas makurukuri iton waray pakabuhi ba, mga nag-struggle hin sobra. So, hi kita naman, nga ada, may-ada kita mga trabaho, di job, no? Yun. So, siring ko pa Friday nga, pero parang hamon, parang Lunes nga adlaw adton ka full packed hadton na buruhaton. But thank God, kasi haros patapos na daman iton Biyernes nga adlaw. And it's going to be a beautiful weekend para aton. Last hirit para ton aton mga estudyante nga magkakasulod na dida iton Lunes nga adlaw. Tapos na iton iyo bakasyon, ano, haros tapos na iton duha ka bulan nga bakasyon. Pero ngadi la anay kita hiton aton program, Ballroom ng Bayan and More. And I hope, yun, magigin ka-partner namon kamo sa kupin 1 hour ta nga program. Dinhi la ha DYES, Radyo Pilipinas, Borongan. Ngan para dida hiton aton mga kasangkayan, oo, nga gusto makabati hiton Radyo Pilipinas, the whole day na program. Naka-live stream po kita dida hiton PBS receiver nga application. I-ano la ha, i-download la iton PBS receiver na application and then makadto ka hiton Radyo Pilipinas Borongan. So, iton imo cellphone, baga na hiya hiton radyo. Mabati ka, no, kun ano iton programa, for example, yana nga oras. Pero iton imo la babatian, ano, waray hiya video. Asya nga nasiring kita nga iton iyo cellphone pwede mahimo daman hiya nga radyo. Pero didi naman hiton aton Facebook page, yun, live kita, magkikirita kita. Makikita niyo kami dida. No? Oo, para ton may-ada mga time, no? And yes, pwede naman niyo i-follow iton Radyo Pilipinas sa TikTok. Radyo Pilipinas Borongan, ha? TikTok, may-ada kita para updated gihapon kamo hiton mga notisya. Pati na hiton YouTube. May-ada gihapon kita. Aada niyo maaalinsusunod iton aton mga balita, impormasyon. Aton oras, may-ada na kita 18 minutos sa nakalabay han alas 5 ha kulop. And kumusta adton aton mapaso nga usa ka adlaw? Grabe, ano? Ano daw la daman iton siring hiton DOST PAGASA, bahin hiton aton panahon, didi hiton masunod nga pira ka oras. Aton gihapon bisitahon, no? Tapos parang may-ada da daman bagyo, no? Wala, kulawan ta didi. Uy, talaga may-ada. Pero harayo. Ano ba ini? Sige, sige. Adi, 19 minutes, may-ada Tropical Cyclone Bulletin number 3 na hiya, no? Oh, Bagyo Esther, Tropical Depression Esther, as of 5 PM, yana nga kulop. At least, harayo iton iya hini lokasyon, 250 north of Itbayat, Batanes. Ay, ato iton tugod. Katalimpungayan nga parte hiton mapa hiton Pilipinas, no? Tapos it iya padayon nga direksyon tipakadto hiton northeastward ngadto hiton este nga parte hiton Taiwan. Tapos di man hiya daman gikusog, ano, 45 kilometers per hour harani hiton sentro. So, dinhi naman ha aton, waray kita problema. Waray kita problema kay, ano, masyado hiya hin kaharayo para makaapekto ha aton. So, aadto dapit ha Luzon iton mga pag-uran so far. Dinhi ha aton, waray. Libre kita, libre. Thank God, no? So, pwede kita ata makapanlaba. Buwas nga adlaw. Alright, mga kabarangay, ano daman iton selebrasyon ha pagkayana? Ano iton gintitigamnan yana nga adlaw nga June 5, 2026? Hala, hin-o daw la iton makatigo? Ano iton gintitigamanan yana nga adlaw? Kay ako daman akon la nakita. Iton post iton DOST PAGASA, World Environment Day. Para iton aton kalibungan, which is our concern ngatanan, ano? Responsibilidad ta ngatanan. So, yana nga tuig in sentro hiton selebrasyon hiton World Environment Day, amo iton mga senyales ngan epekto hiton pagbabag-o hit klima ha sakob hiton kalibutan o ha bug-os nga kalibutan. Ano? So, dapat magkaurusa kita hiton paggios para hin mas tuhay ngan ligtas nga kabubuwason. So, may-ada kita misyon, no, nga maghatag hin proteksyon ngadi hiton aton kalibungan. Yana nga World Environment Day. Oy, dali man hiton dalagan hiton oras, may-ada na kita 22 minutos sa nakalabay han alas 5 ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. And unahon ta la anay, ano iton aton dida uunahon? Siyempre, dapat diri naton mangalimtan adton aton mga nagse-celebrate hiton ira kaadlawan yana. Biyernes pa daman. Happy birthday! Ha mga nagbo-birthday yana. Sugad kan Melton Bagata, happy birthday. Chris Robmon, it's your birthday today. Happy birthday. Pati kan Elmark Orke, happy birthday. And Miriam Del Monte, happy birthday. Wow, Ate Milet Montaliana, happy birthday. Pati kan Marge Ranelli, happy birthday. Pati iton aton ka-partner yana nga nagsasalin-urog hiton kaadlawan. Sige, kumbidahan na la kami. Maupay pa daman kay Biyernes. No? Diri apurado. Bisan pa ma-late iton pag-uli niyan. Gimik ka night, ano yana? Kasi Biyernes nga adlaw. Alright, again, happy birthday hiton mga nagse-celebrate hiton ira kaadlawan yana, June 5, 2026. Sige, padayon kita han Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Hin-o iton aton dida ka-partner? Adton sinubad. Nakasulod adton gate han Ballroom ng Bayan. An pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe. Hi Jennifer Gulmatico, mayroong pasok sa paaralan. Paalala, wag magpanik. At iwas sa aksidente. Alright, oo nga naman, ano? Para hiton aton mga notisya para yana nga adlaw. Nagkatitirok adton bug-os nga pwersa hiton aton gobyerno, ginpangunahan hiton Department of Education. Nagkasarabot, ano, nga magkakaurusa para magin tuhay, hapsay iton pag-abri hiton klase yana nga adlaw. Nagkamay-ada hin mga meeting, convergence meeting, ano? Kun diin kada ahensya hiton gobyerno nga stakeholder Hiton Department of Education, may-ada papel nga gagampanan para masiguro nga magigin mahamis, maayos iton pagsulod hiton school year 2026 o pagpasok hiton aton kabataan dida hiton Lunes nga adlaw from kindergarten ngadto na high school, senior high school, di ba? Hiton Department of Education. So, didi ha Eastern Samar Division, ginapangunahan ni Assistant Schools Division Superintendent Dr. Raymond Capacity, no? Grabe iton aton mga taga-DepEd, ano? Iton ba nga sobra talaga iton ira mga ginbuhat nga preparasyon para la masiguro, ano, nga iton mga eskwelahan magigin welcoming para hiton aton naman mga estudyante. In a way nga para masiguro gaganahan iton aton mga kabataan ha ira pagbalik ha eskwelahan. Ganon sobra, no? Iton kadedikado hiton aton mga magturutdo labi na, no? Ngan syempre, iton mga pagpaplano in tikang didi hiton ha igbaw. For example, tikang didi hiton aton superintendent o assistant superintendent, nga didi hiton mga district supervisor, program supervisors, ano, mga school head. Grabe adton ira mga preparasyon. Labot la hiton, pati adton mga teacher mismo, ano, amo in may-ada mga training nga ira gin-agian para masiguro nga armed naman hira, andam hira, ano, ha pag-handle dada man hiton mga estudyante. Kasi, syempre, evolving man gihapon, ano, iton panutdoan. So, kailangan hira ma'am, hira sir, upgraded gihapon hira hiton mga bag-o nga mga paagi hiton panutdoan. So, dida hiton summer, nagkakamay-ada iton hin series hin mga trainings, ngani kadak-an gin-hold didi ini ha Borongan, no? Tagpira iton hira ka adlaw na to the point, naghihirigda hin tagpira ka adlaw didi an aton mga teacher para la magpailarom, ano, hin mga training nga ginkikinahanglan para gihapon magin andam hira. Diri la physical preparation iton ginkikinahanglan hiton aton mga eskwelahan. Kon gin-aayad iton aton eskwelahan, mga facilities dida, magin may-ada mga pag-repair, pati gihapon iton mga teachers sinabak hin mga training para magin andam, ano, ha pagkarawat hiton mga estudyante. So, yana naman nga adlaw, gintitirok adton mga stakeholder. Ano ba adton mga stakeholder dida? Mga ahensya hiton gobyerno, tikang didi hiton Philippine National Police, kay syempre hira iton ma-secure, pati iton Philippine Army, ano, mga taga Bureau of Fire Protection, may-ada nira mga nagin papel, tikang ha Brigada Eskwela, ada yana hiton Oplan Balik Eskwela. Tapos adton magkaiba-iba pa nga ahensya hiton gobyerno, for example, adton DTI, DICT, Department of Labor and Employment, ug iba pa, no? Pati hi kami, amo naman sagot adton mga impormasyon. So, yun, asya ini iton aton pag-iiristoryahan pa. Tikang pa hiton Lunes nga adlaw, pati ta, yana. Ta kay, di ba may-ada na nira tulo ka semesters iton kanan school year? May-ada mga panahon iton sinisiring nga academic block. May-ada nira tinatawag nga academic block nga kon diin iton nga mga school days, diri pwede paglabtan hin iba nga mga aktibidad, kundi ubos panutdoan. Diri pwede adton mga practice para hin mga activity. Diri pwede. Kon may-ada magigin practice iton kabataan, in bubuhaton gawas iton school hours. No? May-ada nira kasi ginhihimo yana hiton DepEd nga kuan, ano ini, makatutok iton kabataan hiton pag-aram hiton leksyon para ma-bridge iton gap. Maaram na kita hiton, ano? Kon ano iton problema hiton DepEd in terms hiton comprehension, no? Hiton pag-intindi hiton ira mga ginbabasa hiton aton mga estudyante. So, yana, may-ada gin-design iton Department of Education in a way nga matututukan iton pag-aram hiton kabataan. Diri pwede ig-pull out basta-basta iton mga bata para la hin mga practice, no? Hin mga aatindiran nga mga contest, diri pwede. Kon naton na adi hiton na academic block nira. Oh. Alright, ngan adi naman an giupay naman nga balita. Dara hadton mga preparasyon nga ginhimo hiton Department of Education Eastern Samar Division, iginpahayag o iginpatapod, ano, nga all systems go na hira para hiton opening of classes. Karuyag sidngon andam. Ready na iton DepEd Eastern Samar Division hiton opening of classes. Hala, Engineer Mark, aton pamamatian, ano, iton pahayag ni Assistant Schools Division Superintendent Raymond Capas City, no? An iya assurance hiton publiko, labi na hiton mga kag-anak nga andam na iton DepEd Eastern Samar Division hiton pag-abri hiton klase dida hiton Lunes nga adlaw, June 8. Eastern Samar, we could say that we are 100% ready. The Eastern Samar Division is very much ready for the opening of classes for school year 2026-2027. And that is because of our collaboration, our support gained coming from our stakeholders. Of course, that will not gonna happen without the instructional leaders that we have, our education program supervisors, our public schools district supervisors, our school heads, and our people from the schools division's office, our GOD chief and her team, together with Sir Nicoy, our CID chief, for being very proactive in terms of the preparation for the coming of school year 2026-2027. The Brigada Eskwela that we conducted for 5 days is enough for us to prepare for the opening of classes on June 8. And aside from that, with the support we gain or we receive coming from the different agencies, especially from the DOLE, because the DOLE identified 21 schools na nag-deploy sila ng mga TUPAD workers or volunteers who are helping our schools in preparing during the Brigada Eskwela. I think they are working for 10 days, 10 days coming from the DOLE. Maraming salamat po, DOLE. Maraming salamat sa ating partner agencies. I hope that the commitment that you had will last hindi lamang ngayong araw, but all throughout this school year. I'd like to ask a request coming from our media, kasi mas madali ninyong the Schools Division of Eastern Samar, we could say that we are 100% ready. Yung ating mga, lalong-lalo na yung mga doon sa liblib na mga lugar through the radio, about our readiness this coming school year 2026-2027, especially on the three-term school calendar that we're about to pilot and to implement this school year. Huwag silang mag-alala kasi yung three-term school calendar is designed para mas ma-deliver natin ang ating quality service to our learners. With that, again, thank you so much for your coming and thank you very much for the support that you are giving to DepEd Eastern Samar. Mabuhay tayo lahat. Alright. So, amo adto an aton Assistant Schools Division Superintendent, hi Dr. Raymond Capacity. Taga San Julian ini hiya, no? Dati hiya nga nagin school principal, no? Tapos nagin education program supervisor hin pira ka semana, and then nagin diretso assistant schools division superintendent han Borongan City Division, na-transfer ngadi ha Eastern Samar Division. So, ha pagkayana naman hiya iton assistant schools division superintendent. Hinuman kuno ati iton OIC schools division superintendent, iton aton regional director, hi RD Sal Jimenez, ano, pero dara kay masyado man daman hin ka-busy hi RD Jimenez, amo nga iton trabahoon, aadi talaga nakaatang, ano, kan ESDS capacity. So, yun. Maupay ini, ano, nga patapod ha aton, labi na ngadi hiton mga kag-anak nga andam na iton DepEd hiton pagbalik eskwela hiton iyo mga kabataan dida hiton Lunes nga adlaw. Alright, may-ada na kita 35 minutos sa nakalabay han alas 5 ha kulop ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Nasiring hi Ariel Ladik Harabilo. Hello po, good afternoon. Hi, maupay liwat nga kulop. Oo, Kuya Alex Grafil, magandang afternoon. Kumusta man? Yon, pati iton aton mga kapartner yana nga oras. So, hin-o aton mga presente didto? Ano, nga para masiguro daman aton convergence meeting, aton interagency convergence sa pagkayana, aton pagkatirirok, ano, aton magkaiba-iba nga ahensya iton aton gobyerno nga magigin kasugbong hiton DepEd para ma-assure la, ano, nga magigin tuhay iton pagsulod hiton aton mga kabataan dida hiton Lunes nga adlaw. Hira Dr. Marixel Evardone, iton aton School Governance and Operations Division Chief. Nakada, siyempre, Sir Abner Aclao. Ano? Nakada hi Sir Nicolas Baylan. Hiya adton naghatag hin orientation bahin hiton nga three semester nga school calendar hiton Department of Education. Di ba? So, may-ada nira masiring nga kanan semester 1, no? May-ada na hiton dida nira mga kalendaryo kun san-o, basta tulo. And then may-ada la mga oras na 10 ka adlaw before mag-end iton kada semester, may-ada na 10 ka adlaw nga kon diin allotted naman hiya para hiton kuan, para hiton mga extracurricular activities. Kon diin dida dadrungan nga i-hold, for example, iton mga provincial meet, di mga ni aton mga regional competition, ano, kay dida hiton may-ada sinisiring nga mga panahon nga diri talaga pwede paglabtan na iton mga kabataan, non-negotiable. Kinahanglan iton mga bata aada hiton sakob hiton klase, mag-aaram. No? So, I hope nga sana daman, ano, ini nga impormasyon mahisumat daman, labi na nga didto ha aton tagsa-tagsa nga mga local government units, kasi dara hini nga mga pagpatron-patron, di ba, na-take hin time, tagpira, haros usa ka bulan iton mga practice dinhi hiton aton mga estudyante, diri baya pwede, no, nga magin sugad. Kon may-ada practice, bubuhaton talaga gawas hiton school hours. Diri pwede gamiton iton school hours para la hiton practice. So, dida mag-a-adjust iton aton kabataan, iton mga eskwelahan. So, aton maasahan nga kadak-an hiton mga panahon, iton aton mga kabataan aadi hiton sakob hiton eskwelahan para talaga hira manhibaro, no? Alright, an aton oras, mga kasangkayan, 39 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Magpurukayakan. Kay ano man adton Banwa ni Kauswagan, hingyap nanda tanan. Iginaw kabugtoan, mag-urusa na kita. Kay an unos han kalalawgan napapapas na. Kaluyohan, kagugub-an, masirak na. Kay an lamrag han kabalwasan, aari na. Aber butang basi hit ustuhan, inin tahap-tahap basi hit tikangan, kay di na maantos hini nga tiyan, han damo nga karukayakan. Bahal nga tuba, bahal nga manamit, diri nangungutol, diri gud mabangit. Matingaw na tubig, bagay gulan kapait. Nalaknoy han butol, diri gud nahapit. Adi an paksiw nga linaga, sinugba nga asa-asa, kinarangan nga sawsawan, im-im na klase tuwing hungada. Aber butang basi hit ustuhan, inin tahap-tahap basi hit tikangan, kay di na maantos hini nga tiyan, han damo nga karukayakan. Tagay na bangkero, tagay na ayaw palipat. O kaya iton imo pagpalakat. Matingaw daw tubig, bagay gulan kapait. Nalaknoy ha butol, diri gud nahapit. Adis marasa nga sulsulan, bis mag-irig no mit mag-aga, tiyan mailog hin tukada, bisan dunan nga hugada. Aber butang basi hit ustuhan, inin tahap-tahap basi hit tikangan, kay di na maantos hini nga tiyan, han damo nga karukayakan. Tagay na bangkero, tagay na ayaw palipat. O kaya iton imo pagpalakat, pag-ikmat ngan ayaw pahuway. Sikat nga irimnon an bahal nga tuba, kon pinapanisan, ginilaw ngan sinugba, hikupan hin sabaw, manok nga linaga, an imo pag-abat, nagtitikarasan na, sige an hugada, nga dahit mag-aga, kay haros ngatanan, mag-aram kumanta, kay makaripiwak iton gitarista, kay bisan naidlip, nakakakumpanya. Kadam-an nabilin an bahal nga tuba, kay an iya rasa damo an naanga, an mga okasyon, labi na kon patron, an bahal nga tuba, amo ira ayon, an mga bisita, diri nakaalam, an bahal nga tuba, an hinahampangan, sige an hugada, nga dahit mag-aga, kay makaritiwa. And yes, good afternoon. Happy Ballroom to Floraldi Dennis Agno Ugto, watching from Norzagaray, Bulacan. Maupay nga kulop. Ada, mapaso la gihapon kita didi ha aton. Thank you for joining. Alright, 11 minutos na la ug sa mag-alas 6 sa Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ibig sabihin, mga kasangkayan, naghihinangpos na kita, ha, hiton aton program pan-Biyernes nga edisyon. So, pa-weekend na ngay-an kita. May-ada ba mga scheduled power interruption buwas? Ada, kalawita daw la anay iton Eastern Samar Electric Cooperative. Schedule power interruption, buwas nga adlaw, June 6, Sabado, alas 9 hit aga ngada hiton kaalas 3 ha kulop dinhi ha syudad hiton Borongan. Apektado iton harani hiton Borongan Doctors Hospital, dida Barangay Sungko. So, kay magkakamay-ada hin transferring hiton Borongan Doctors Hospital metering. So, may-ada maapektuhan dida nga mga lugar ha Sungko, hirani hiton Borongan Doctors Hospital. For sure, sigurado iton Doctors Hospital, api. Ngan adton mga taga-Isamelco ngay-an, nakiapi da man ini hira hadton Brigada Eskwela, pati na gihapon han kanina, ano nga, Oplan Balik Eskwela Convergence. Nagpapatapod hira, no? Adton padayon nga inspeksyon didi hiton mga eskwelahan, adton mga electrical wiring, basta kailangan la nga mag-request, ano, didi hiton ira naman opisina. Alright, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa aton pan-Biyernes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Siyempre, ha ngaran hiton amon station manager, Ate Rose Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, nga nagin ka-partner, Engineer Mark Gagua. Ini Daisy Laloso Belizar, nasiring damo nga salamat ha inyo pakig-usa. Maupay nga kulop. Enjoy the rest of the weekend. And God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6 ngan para han aton mga balita yana. Bug-os nga pwersa haton gobyerno dinhi ha Eastern Samar nagkaurusa para haton Oplan Balik Eskwela 2026. Gintitirok haton bug-os nga pwersa han gobyerno haton ira mga kamot para haton kabubuwason han kabataan. Nagkaurusa haton magdirudilain nga ahensya dinhi ha Eastern Samar para hin mas maayos ngan mas talwas nga pag-abri han klase yana nga maabot nga Lunes nga adlaw. Ginpangunahan han Department of Education, Eastern Samar Division haton Oplan Balik Eskwela Interagency Convergence kangina la ha Provincial Capitol Gym. Katuyoanan haton nasabi nga katitirok nga masiguro nga waray magawas nga problema didi haton enrollment o kon may-ada man, ini in dayon nga matatagad. Sumala kan Dr. Marixel Evardone, aton Chief han Schools Governance and Operations Division, seryoso iton Department of Education nga magin hapsay ngan inklusibo iton pagbalik eskwela hiton kabataan yana nga school year 2026-2027. Ngan samtang ha nasabi nga okasyon, iginpahayag naman otro o iginpatapod otro ni Governor Ralph Vincent Evardone aton padayon nga suporta haton gobyerno probinsyal han Eastern Samar para haton mga programa han Department of Education. Labi na aton mga inaatubang nga kakulangan hin mga classroom ngan paghatag hin mga insentibo para haton mga estudyante. Ha gindumara nga Oplan Balik Eskwela Interagency Convergence, iginpahayag han gobernador nga may-ada pondo nga gin-alokar iton nasyonal nga gobyerno para hin mga bag-o nga mga school building sa probinsya. Kundi tungod haton kalimitado iton budget, kinahanglan da man aton careful nga prioritization ha pagpili kon paunan-o aton may-ada pa nga mababaton aton mga eskwelahan nga may-ada pa mga panginahanglan. Dugang pa han gobernador, Nagigin-ulang liwat hiton mga construction hiton bag-o nga mga school building, adton kakulang hin kompleto nga mga dokumento hiton tuna, pananglitan adton mga titulo di ngani tax declaration. Ngan personal liwat nga ginbibisita hiton gobernador iton mga eskwelahan para makit-an adton tinuod nga sitwasyon. Gawas la hin mga classroom, magpapadara gihapon iton gobyerno probinsyal hin mga gamit o ekipahe, sugad hin mga alingkuran, mga libro para hiton mga eskwelahan nga may-ada mini library, ngan mga television sets para ha visual learners. Ngan iginpatapod pa han gobernador nga permanente abrido iton iya opisina para hiton magdarudilain nga panginahanglan haton mga eskwelahan. Ngan, bueno, ha lain pa nga balita. Sugo naman han Vatican, mapaso nga ginkarawat ha Eastern Samar, inaugurasyon haton bag-o nga retirement home han kapadian ginpangunahan. Aadi an detalye han report. Usa nga makasaysayan ngan makahulogan nga pagbisita nahipati kakulop nga adlaw, Hunyo 4, 2026. Ini an katapos pormal nga karawaton han bug-os nga probinsya han Eastern Samar an Apostolic Nuncio ha Pilipinas, hi Archbishop Charles John Brown, para han usa nga baraan nga pagbisita pastoral. Ini nga dako nga okasyon in gintikangan pinaagi hin usa nga solemne nga rite of liturgical reception didto mismo ha portahan han Katedral han Borongan, nga ginsundan hin usa nga engrande nga civic reception nga nagpapakita han marig-on nga pagkaurusa ngan pagbinuligay han gobyerno sibil ngan han singbahan Katolika. Urusa nga nagpaabot hadton ira hiyom ngan mapaso nga pag-welcome an gobyerno probinsyal han Eastern Samar, gobyerno syudad han Borongan ngan han Diocese han Borongan. Personal nga nagpahayag han ira mensahe nga naghatag hin mga espesyal nga hinumduman kon tokens of appreciation para hadton sugo han Santo Papa hira Governor Ralph Vincent Evardone, City Mayor Jose Ivan Dayan C. Agda, ngan Most Reverend Crispin B. Varquez, adton obispo han Diocese han Borongan. Katapos han seremonya han pagkarawat, ginpangunahan ni Archbishop Brown hin usa nga solemne nga misa nga gintambungan hadton mga lider han singbahan, mga relihiyoso ngan gatos-gatos nga mga magtinuohon tikang ha iba-iba nga parte han probinsya. An pinakaimportante nga parte han pagbisita han nunsyo amo an inaugurasyon ngan pagbendisyon han bag-o nga gintukod nga pasilidad han diocese, an Diocesan Multipurpose Building nga nahimumutang ha Sitio Balatic, Oikos Village, ha Barangay Balud 2. Ini nga moderno nga sentro in gintukod basi magserbi nga opisyal nga retirement home para han mga retirado nga mga padi han diocese nga nag-ula hadton ira kinabuhi para han pag-alagad han Dios ngan han katawhan. Komo Nuncio Apostoliko, hi Archbishop Charles Brown in opisyal nga representante ni Pope Leo XIV ngan embahador han Vatican nganhi ha gobyerno han Pilipinas. Hiya an nagsiserbi nga importante nga tulay nga nagsusumpay han Vatican, lokal nga singbahan ngan han sibil nga mga awtoridad para mahipabilin an bukas nga komunikasyon ngan pagbinuligay para han kaupayan han mga magtinuohon han nasod. An iya pagbisita in naghimo hin hilarom nga marka ha kasaysayan han pagtuo ha probinsya nga nagpaparig-on han komunyon han lokal nga singbahan ngadto han unibersal nga singbahan Katolika. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Serving the